tal amigos? Vamos a ver pues cómo o qué hay que hacerle a las bandas para que no le chillen. Pues para que no le empiecen a chillar rápido, pues porque eso chillan es porque acumula mucho polvo o porque uno las cristaliza frenando demasiado. Lo que yo hago yo es con una cegueta la rayo, ¿cierto? La rayamos bien así con la cegueta y luego le podemos hacer estas zanjitas. Solo que las zanjas se hacen es con autorización del cliente, que el cliente le digamos podemos hacer las zanjitas para que le dure un poquito más el mantenimiento al freno y no le va a empezar a chirriar muy rápido. Lo que le hago pues, si también le pega una lijadita a la campana, con una lija 120 le pega la lijadita y sopletea todo ese polvo y ensambla y espera que el freno asiente sin esforzarlo. Digamos que arrancamos y normal frenando como el correo, que hay gente que arranca y empieza a que el freno asiente y lo que hace es cristalizar las bandas y pierde potencia al frenado. Hay que engrasar esta levita, muy importante para que el freno quede perfecto, para que la grasa es la vida de los aparatos. Todo que lubrique uno a tiempo va a durar más tiempo. Muchas gracias.